Maranata, Señor ta biniendo, 23 di mart, Sea alertá pa Satanas su trampanan. Sea sobrio, sea alertá, pasobra boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Ma risistié, firme den boso fe. Un Pedro sinku, versíkulo ocho i nuebe. Laga tur alma ta alertá. E atversario ta bezig ta sluip bo. Sea alertá, vigilá diligentemente, pa asina kualkier trampa ku ta kuidadosamente skondí i di diseño maestral no kue bo di sorpresa inesperadamente. Laga esnan negligente i indiferente paga tinu pa e dia di Señor no bini riba nan manera un ladron di anochi. Hopi lo desviá for di e kaminda di humildat i tirando e yugo di Cristo un banda, nan lo bai kana den kamindanan straño. Siegá, konfundí i pasmá, nan lo bandoná e kaminda smal ku ta guia na e stat di Dios. Esun ku ke vense mester vigilá, pasobra Satanas ta trata di gana Cristo su siguidornan for di dje dor di trampanan mundano, eror i superstishon. E no ta sufisiente ku nos ta evitá peligernan evidente i akshonnan inkonsistente. Nos mester keda hopi serka na e banda di Kristu, kanando den e kaminda di apnegashon i sakrifisio. Nos ta den e pais di un enemigu. Esun ku a wòrdu tirá for di shelu a bin abou ku gran poder. Ku tur engaño i medio imaginabel e ta trata di kue e almanan prezu. A ménos ku nos ta konstantemente alertá, nos lo bira un prooi fásil di su numeroso engañonan. Tur hende ku ta kere e bèrdat pa e tempu aki mester realisá ku tur kos aworakí ta bistí ku solemnidat. Nan mester ta konsiente ku nan ta bibando den tempunan serio. Nan mester aktua den referensia na e dia di Dios. E huisionan di Dios ta na punto di bai kai riba e mundu, i nos mester ta preparando pa e gran dia ei. Nos tempu ta presioso. Nos tin poko, hopi poko dianan di probashon den kua nos por prepará pa e futuro bida inmortal. Nos no tin tempu pa gasta na akshonnan desordená. Nos mester tin miedu pa djis lesa e Palabra di Dios ariba ariba. Si henter bo interes ta kompletamente enbolbí den e bèrdat i e trabou di preparashon pa e tempu akí, lo bo wòrdu santifiká pa medio di e bèrdat i wòrdu hasí kla i adekuá pa inmortalidat. E trabou kompleto di preparashon mester ta tumando lugá ku tur hende ku ta profesá e bèrdat, te ora ku nos para dilanti di e trono di Dios sin falta, sin mancha, sin ploi, sin nada paresido. Dios lo purifiká bo si bo entregá bo mes na e proseso di purifikashon.